الخاص 9266، القطاع العام 9. البناء والاشغال، tout ce qui est بناء والاشغال، عندنا العموميه، pardon، عندنا العام وحده plus و 852 خاص. الفلاحة والصيد البحري، عندنا 602 خاص وعندنا زوج étatique، c'est-à-dire عام. الصناعه، عندنا 568 entreprises privées et 14 entreprises étatiques. الخدمات ذات الصلة بالصناعه، c'est tout ce qui est sous-traitance et de suite، عندنا pour le moment 3 للخاص et 4 pour القطاع العام. Alors, هنا avant de faire passer le bilan, on a parlé un petit peu, j'ai parlé un petit peu le rôle ou le but de la journée, c'est de pouvoir et pour créer ولا pour soi-disant هذيك الربط بين الجامعة والمؤسسات اللي فقدوها dans les années passées. كانت كاينه، ومن بعد بشوية بشوية عاود هذيك المجال كبر، كيما نقول ما بقاتش الثقه. باغي حنا à travers de l'équipe d'incubateur، en l'occurrence le bleu، le CATI، CDE، toute l'équipe elle doit travailler pour mettre en œuvre هذا le pont existant qui était dans le passé باش نردو بين الجامعة، l'université et le secteur socio-économique. وهذا c'est très important parce que la tendance de notre gouvernement، notre Algérie dans le futur، c'est l'industrie et pourquoi pas l'industrie locale. وكي dit l'industrie locale، c'est-à-dire ماذا بينا تكون la compétence تاعنا locale. Lorsqu'on dit la compétence locale، que ce soit la main-d'œuvre، que ce soit même la matière première. C'est vrai qu'il y a quelques matières premières، on peut les fabriquer ici. Et ça dépend des ingrédients existants، est-ce qu'existants في البلاد كاين ولا ما كاينش. Alors، le bilan côté start-up. العام.